cardide an bhfuil éon scéal agah. Failte go dtí Babhta a ní de mo léirmheasna ar an gcluiche idir Shelbourne agus St. Patrick's Lake. An bhfuil is a go céal fá go bhfuil an tarlán beag dúnta. Agus tá mé lusca crí. Cén fá níor scríobh shells an gcluiche chlár. An uair dearnach, chuig mé dul go dtí an Tulca Park an 9 láidé de Bealtaine 2023. Shells nád St. Pat's Cool a bhain. Dá grient duine shells lua, dúirt siad slán duff, ach ó sin bhí sé ag dul é bheabhas. Tuair mé go shells trí cool agus Pat's nád, tá brón orm. Tus na chéad le, bhí soccer go maith, litróid rialathe ag shells agus Pat's go maith. Sa 5 nóiméad is fiche, bhí Wilson amadeach, bhuail cinenne kick séir maith. Cluiche rialathe ag Pat's, a rís kick séir do Pat's. Bhí Forrester pus. Bhí ocras Forrester den litróid. Sa 9 nóiméad is fiche, go tugan, líhí chun shells cosantóirí, pás den sca ólíhí, chuir sé an litróid go díreach 5 míle. Cool, cool, cool! Scóráil míle cool ionach. Sa 10 nóiméad is trucha, cail an réaltóir kick pinós do shells. Sa 5 nóiméad is jacket, tuga carta buí do lunny. Bhí sé amadeach, cá ein dain séir. Deire na céad le, shells nád Pat's Cool a bhain, ag le ama, rinne duff 3 inódí. Sa 8 nóiméad is jahad, bhí Forrester gortathe, ach Rick Caffrey chun Pat's cosantóirí, pás den Scott. Cool! Gaeilge, wood! Main í Tulca Park. Sa 5 nóiméad is chuige, lámhaigh den Scott ag McEnroe, ach chuig sé ag fóráil. Sa 8 nóiméad is seasca, tugadh carta buí do duff. Sa 8 nóiméad is seachtó, céard, inódí, in wood. Ceist ó an lucht tacaíochta an má le duff wood. Sa 9 nóiméad is 8. Dawsigh McEnroe sa bosca go ionach agus cool! Cool, cool! Gaeilge, Gaeilge, Gaeilge! Main í Tulca Park, scóráil McEnroe cool ionach. Deire na deire leat, shells, dá cool, agus St. Pat's Cool a bhain. St. Pat's litróid 5 míle, cool. Ní litróid 5 míle, ní cool. Litróid 5 míle. Shelbourne, cá atá an tosaí. Léic na himra, wood nó McEnroe. Bhí duff an bhar Kenny, na fearna. An fearn bhaile Shelbourne, banistóir Damien Duff, Culvarja, Cairns, Cosantóirí, Lunny, Ledwig, Coyle, Bone agus Wilson. Imróir Lorna Park, Caffrey, Wood, McEnroe. Tosaí, Udubeco agus Merton. Na fearn eile, St. Pat's, banistóir Stephen Kenny, Culvarja, Anang, Cosantóirí, Cyborg, Redmond, Hoare, Breslin. Imróir Lorna Park, Levy, Forrester, Lennon. Tosaí, Bazudi, Melia agus Keena. Conradh na hÉireann an bloc fad agus ar 9 Celtic.